Ingdeng nerkep Karbi Anglong Rong Asar Amei KARAA mahang kethek arni katalon pon. Dolamara Rongjangphong along tovar langbung chemandet. Kardom, Inglongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arjupon ik tha. Patumi Jangmi niphai pho Durmi arni Manja adunghet Majong Diju Pathu aklam along Karbi Rong Asar Amei ingdeng nerkep kechok mahang kethek arni katalon padopon. Patumi arni anke KRAA asong along bang 3020 abangphu arong asar atum nangcherap chetodun tanglo pusi mei along KRAA ameiphu Ram Terang pen ningjepon. Chetong rapet rong asar atum pen rong along kopi koson akesung lapen kevangji arni koson pensi rat det kachariji ma lapen ningkan nerkep angbong KRAA asong pen kopipi asai keklem pachun theklo ma alanglitum angbong chethan chimumpon. Patumi amei along KRAA ameiphu mei chariponsi ingdeng nerkep KRAA mahang kethek arni katalon ingsamjin pen pachunpon. আমাৰ চেণ্টাৰ এইখিনিত আহিব আছে, তাৰ পাছতহে আমি কনফাৰেন্সটো আমি পাতিম। Abangke nelitum nonsi chingvai bomlang, laso ajoine pen 2021 December lo, nonke 2022 lo. 2022 ta Karbi Anglong Autonomous Council pen laso autonomous kene court, mane judicial court lo hedi. Laso judicial court aphansi nelitum aphan ta expenditure, mane court kachari aphan 1 crore 78 lakhs abang budget nangsomar pi-etlo. Bonsitame non abangke kene council atum abangsi kechokche pu abang pudam un-edetlo. Non nelitum aphan rong asar atum aphansi rong asar amen nangthap serang oi pusi nangpu. Anke council along ta nelitum thapdamlo. Lapen ajahak agaonbura atum abangke la kasapsap alam kali hedi, ahok alamsi chethan he. Sitame ajahak atum abangke la leader atum abang hedi, latum abang joma damlo, pidamlo, mahadak abangke GB number avedet pu, gaonbura number avedet amat halatum abangke bipikoklo, la nelitum pen GB number kedo-an abangke thaplaplo. Sitame nama 100% ke avelang, 60% ke tanglo. Lasi atumi heta, atumi 4 tarik ta neli council damsi haladaksi OSD pen chingkilo, secretary pen chingkilo, hadak chingki ahut ateng namde GB number ave pulote nelitum koson koson nelitum gaonbura pu nangkehokpo. Lasi anuttin gaonbura sitame GB number abang kedovek kenangsot. Lasi anuttin gaonbura abang chiningri, nangtum pen GB number abang chepelongnon. Lapen Assam Gazette a-number ra chepelongnon. Lasi Assam Gazette a-number nangji pulote Karbi Anglong Rong Asar Amei mate KARA office along vangoi, hadaksi longlappo. Nelitum 2015 aningkan KARA amahang theklo, thekdet pen 2016 aningkan abangke nelitum abangke Assam government pen chingkilo, Assam government pen itum aphan approval nangpilo. Lapen 2016 amalo Karbi Anglong Autonomous Council pen ta itum aphan approval nangpilo. Lapen Karbi Recho pen ta itum aphan approval nangpidetlo. La anta kalilang nelitum aphan je customary system, customary law ke nangtum che-practice noi pu order ta nelitum long-etlo. Laso ateng pensi 2016 itum memorandum pilo, 17 pilo, 2018 pilo, lapensi 2021 nelitum February ke nelitum memorandum pidamlo, amatsi council nanghanglo. Council nanghang pensi la 2021 February 22 arni abangke nelitum aphan council pensi nelitum aphan haladak MAC conference hall along nelitum aphan nelitum chingkilo, laso chingkidet pen aphi abangke 14 July 2021 abangke Assam Governor pen Assam Gazette pen nangpaklangpilo, nelitum aphan Assam government approval nangpilo. Kenalitum nonte Kedamtang 2015 5 April nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei mate Karbi Anglong la nelitum amar jitu customary system, 1937 9 September British government amak Act এটা বনাই দিয়া হৈছে। সেই এক্ট মতে 1954ত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু NC hill autonomous কাউন্সিলে এইটো একচেপ্ট কৰিছে। আৰু একচেপ্ট কৰাৰ পাছত ডিমা হাছাও, বৰ্তমান এতিয়া ডিমা হাছাও তেখেতসকলে প্ৰেক্টিচ কৰি আছে, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত আজিলৈকে এইটো প্ৰেক্টিচ কৰিব পৰা নাই। সেইটোৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং ৰঙাচাৰ হামাই, মানে কাৰ্বি আংলং গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যন আমি 5 এপ্ৰিল 2015ত আমি গঠন কৰিছোঁ। সেইটোৰ পৰা আজিলৈকে 8 বছৰ আমি কাউন্সিলৰ লগত আৰু আছাম গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আলোচনা কৰাৰ মতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আমাক সহায় কৰিছে। সহায় কৰাৰ কাৰণে আমাক আছাম গভৰ্ণমেণ্টেও এই কথাটো মানিছে। গতিকে যোৱা 14 জুলাই 2021ত আছাম গেজেট আমাক পাব্লিছ কৰাই দিছে। সেই পাব্লিছ কৰাই দিয়াৰ কাৰণে এতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলং গাঁওবুঢ়া যিমান আছে, অল ট্ৰাইবেল গাঁওবুঢ়া যিমান আছে, তেখেতসকলে as per the Sixth Schedule to the Constitution of India, paragraph 3 and paragraph 4, এই তাত যিটো লিখা আছে, ছাব পেৰেগ্ৰাফ আছে, A two J লৈকে আছে, সেইটোৰ মতেহে আমাক আছাম গভৰ্ণমেণ্টে এপ্ৰুভ কৰি দিছে। আছাম গভৰ্ণমেণ্ট নহয়, আছাম গভৰ্ণমেণ্ট বুলি ক'ব লাগিব, আছাম গভৰ্ণৰে এপ্ৰুভ কৰি দিছে। সেইটো মতে আমাৰ এতিয়া বৰ্তমান ছাকচেছ হৈ আছে। আৰু সেইটোৰ কাৰণেহে আমাৰ কাৰ্বি আংলং গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যনে আজি 8 বছৰ, আজি জন্ম, আজি আমি পালন কৰিছোঁ আৰু আমাৰ মাজত সেইটো বিষয়ে, আমাৰ ডেভেলপমেণ্টৰ বিষয়ে আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু আজি আমাৰ কাৰা সংগঠনৰ জন্মদিনটো আমি সকলোৱে লগ হৈ আমাৰ যিটো নেকি ডেভেলপমেণ্ট হৈছে আৰু আগন্তুক যিটো ডেভেলপমেণ্ট হ'ব লাগে, সেইটো কথাও আমি আলোচনা কৰিছোঁ। যিহেতু Tribal Traditional Village Court already হৈ গৈছে, এতিয়া বৰ্তমান traditional village development council হওক, এতিয়া ফাইনেন্সৰ পৰাতো অলৰেডি ডিক্লেৰেশ্যন পাইছোঁ। এতিয়া হোম ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু পলিটিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা এতিয়ালৈকে অহা নাই। এইটো আহিলে আছাম গভৰ্ণমেণ্ট, মানে আছাম গভৰ্ণৰে আমাক এইটো এপ্ৰুভ কৰি দিব। এইটো 100% খাটাং। আৰু সেইটোৰ কাৰণে আমি আজি এই বিষয়ে আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আমি এই জন্মদিনত আমি সকলো গাঁওবুঢ়া কাৰ্বি আংলং, ইয়াত আমাৰ আঠটা ট্ৰাইবেল আছে, যিহেতু কাৰ্বি, ডিমাচা, গাৰো, ৰেংমা নাগা, আৰু শ্যাম, কুকি, আৰু খাচিয়া, তিৱা, সকলো মিলি আমি আজি আমি বাৰ্থডেটো আমি পাতিছোঁ। La abangke bisar kindar aphan abangke dak aron do, lake lo alam pinak, lasi pini ukil ta netum along nangdunlo, ukil ta penang than tekanglo. Lasi halaso bisar kindar keklem nangji pu abang pulote, council pensi netum chingvailo, netum ke workshop mate kane seminar sita pado nangpo, kosonsi lo pen bisar kindar kapedam nangji ma. Athe India government along abangke IPC, CrPC pu dokok. Lasi IPC koson ma, CrPC koson ma, halaso aphuthak ta than nangji. Ladak ta kalilang, Marriage Law Act pu ta do. Ladak ke Muslim Marriage Act pu ta do, lapen kone Hindu Marriage Law Act pu ta do. Lasi netum along abangke Tribal Marriage Law Act do. Sitame laso aphan nonsi recognize lang. 2021 14 July si nang recognize lang. Laso aphuthak ta laso Marriage Law Act kosonsi ka-practice nangji ma, laso aphuthak abangke council pensi netum aphan seminar ateng pensi netum aphan nangthanpo, lapen hadak resource person atumsi abang vangpo, hatumsi nangthanpo, lo kethek atum. Athe itum along abangke tribal angse. Athe tribal angse pulote Karbi atum a-tribal marriage law act le kaprek, Kuki atum marriage law act le kaprek, Garo atum marriage law act le kaprek. Athe isi pen langdam pulote Khasia pen Kuki atum abangke ar pinso si arloso ahem kedam na. Ta itum ke kali mati. Arloso si pinso ahem kevang mati. Mati ba atum le kaprek. Lasi laso marriage law act abang non abangke keklemji aphansi netum non abang keklem bomlang, lasi practice bomlang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkangpi arlo Rongjangphong along atovar langbung cheman longdet aphuthak BJP asorkar lapen local MAC Richard Tokbi along kerap lapen kehang anu kepaso. Bangso atovar lake PWD road lapen bangso atovar pensi Lokhimon Ashram ason ason anong kachethang plup pirthe along Governor, CM lapen MP, MLA, EM, MAC atum kaita kedam chimit mepin adimlo. Sitame tovar aphan ke panungkuk program do pulote sangti thok pruiprui chot pusi BJP asorkar mate Richard Tokbi aphan akoipi. Lasi non election aphrang jongsi kam nangcheklemkle alam chakchot pulote vote jokche pusi ther padopon. Tarapung pen Ningme Timung, Inglongkiri abirta. CEM pen chenglok, kini arleng kethe atum ko-an ani akevang hadak ashram along pen sitame, isi laso tovar si dam nangkok, par nangkok, lasi laso adim along pen sitame arleng kethe atum kevang apor, isi apor huchot si latum, langbung langpher sitame laso adim latum bang, nangchepaklam isi nangketho laso huchot lasi. Bisas se pote non nanglitum sitame langpon tame PWD department pen chenglok tame neli PWD department aphan pudamde chokche puke sitame asai abang latum isi bang, pasik chot asonte isi bang ke mesenje pulo neli pudam bang ke. Lapen neli nangthandun thek alam bab nelitum chini chetheklong alam ansi neli nangthan thek chotlo. Nelitum non mat akesung abang ke tovar abang ke akenangsot lapen ke non la kene non la, election mate nanglele ako laso isi alangtum lamchak nangchipi kangchot titi anvet sitame non bang ke nelitum aphan practically nangpatheklongpo anbak be pote nelitum ke vote si kepi bang ke nelitum ke thekthelo. Teng kachethan ateng lo mane nelitum ladak, Rongjangphong men phangcho ke nelitum ke Dolamara main town si nelitum ke purilo sitame la Dolamara town pen laso dak atovar abang ke kimi ke aphi alam lo mane ha ko-an aningkan pen Congress ahut pen pen chenglok laso atovar ke main town pulo la nelitum Rongjangphong along abang ke sitame tovar abang ke langbung langpher si do mane nelitum sitame theklong lapulo dam ashram pen pu ke isi mondir kethenei pulo itum Assam along pen pusitame lasi arleng kethe atum aphan sitame laso tovar abang sitame phir bo phir sitame laso tovar abang ke kabonai ke sengkraver sengkraver anta nangkok te la non la, mentuni pen kachibonai pusitame nelitum rong him chot atum si chithok paprui prai pusi la anta asa pusi bonta kachelam ni la nelitum rong isi atum le chithok paprui paprai pre pusonte laso tovar ke tangte gari so kali truck anta kedam un-e ma ko-an si nelitum ke chematha. Lasi anlo lam ta. Lahai lo mate lalam lo. Laso tovar ke non het ke lo ha Congress sorkar, mate non BJP sorkar bang ke kami. Ani sitin bangphutin ta laso tovar ke so adak ke thihek lo, aphi sitame so adak bang kachoi tong. Pini arni ta laso tovar bang. Dadora Diphu so tovar bonai lap laso tovar bang pini arni ta lapu lang. Pin lang pensi kadokave ta lo thek rong. Labang mate sar aphan chini, Richard sar aphan ta chokche pu kam athai ave. Kelong asong an kelonglo, rat kadokave thek rong apot longle puke pu-un-e sitame non neli choningri kangtung ke Richard sar aphan ta laso tovar bang ladak leveling chot tame thok krui te kadokave Rongjangphong arat atum ta asap aning kangsam pon dei. Mo kevangji non kevangji election along aphan tame alangliphan kadokave tame kemesen theklong puke. Kadokave ta laso aphan si mathapo. Lasi son la neli ningje ateng ke la anvelo la tovar bang kadokave me lang gute lang bang ke non klembomlo tangte lang vai phis tame tangpo lapen me bang lake mentu pen ta dobomlo, school gute ta dolo. Main lo la main road lo la PWD atovar bang. Laso dak asap ove dak sitame laso atovar bang. Me pamesen kosonte rat Rongjangphong arat tame aso si aning sampon Richard sar aphan ta. Non ta ne ingsamse puke sitame la so tovar bang nangponai pidet pote kadokave neli jokjak kadokave rong ansose ching ka, pangri pangdon ansose meponpo. Neli lo, choro lo, ladak vang, koson kevang thek apot. Neli tame kipuji alam ke lahenlo je, rong pulote ma ajat puno sitame kenangsot te me lang tovar henlo. Non me lang bang ke to dolo. Tame la tovar hi, son bang pote. Ko-an aningkan aso dak, adak kethihek, pen pu ningjebom son bang. Adak kethihek sitame, aso adak kethihek sita, aso dak. Ko-an aningkan pen ta pini sand graveling kuri pon ta ave. Dak 15 years bak dopo. Dak ko-an pen ta pini sangti kethok pon ta ave, thangta ave, non ta thekpon noi. Sangti le thok ni, aja le thok ni ta pu rong. Isi isi pu, dak pu businessman inut banghini ta le dak atum pu. Atum pensi pu cherap chiri si klembom. Tame pu pini MAC hoi pen pu theklongle la. Ni ani. Anvelo ni.